Tenemos aquí un aspirador Nitfish Elite. Es un aspirador muy bueno, pero cuando lo encendemos hace este ruido, un ruido raro. ¿Vale? Este aspirador tiene aquí botones, entonces podemos pensar que a lo mejor es de las pilas. Se puede apagar aquí. Vemos que de las pilas no es. Vamos a cambiar las pilas, pero vemos que no es de las pilas. Las pilas, para cambiarlas habría que abrir aquí y sacar esto y estarían aquí. Pero bueno, vemos que de las pilas no es. Y lo primero que hacemos es pensar que a lo mejor es en este tubo. Entonces lo que hacemos es quitamos esto de aquí, pulsando aquí, y le damos a encender. Vemos que ahora ya no hace ese ruido que hacía antes, ¿vale? Ya no nos hace ese ruido. Entonces está claro que el problema está en este tubo. Es muy típico que se meta algo dentro del tubo. Entonces, para verificar el tubo, lo primero que hacemos es vemos que para desenganchar el tubo de aquí tiene aquí y aquí dos ranuritas. Entonces tenemos que presionar aquí y hacer palanca aquí y meter algo aquí para que haga palanca al mismo tiempo. Aquí vemos cómo metemos para que haga palanca un destornillador. Un destornillador o un cuchillo o algo. Lo metemos para que haga palanca. Y ahora tiramos un poquito de aquí y ya. A lo mejor ya no es necesario ni siquiera presionar por el otro lado. Bueno, sí. Presionamos por aquí. Y ya podemos quitar el tubo. Y ahí vemos el problema que estábamos teniendo. Bueno, quitamos ese alambre. Quitamos también toda esta porquería que tenía aquí dentro. Vale, tapamiento. Vamos por los dos lados. Para que salga todo de fuera. Todo eso estaba taponando y estaba haciendo ese ruido. Curioso porque seguía aspirando el aspirador a pesar de tener todos ahí dentro. Entonces probablemente ahora, si ponemos esa pieza ahí, probablemente ahora ya no haga el ruido. Vemos que no. Ahora ya el ruido es mucho mejor. Creo que el taponamiento muy probablemente era debido a este alambre, esta rama que tenemos aquí y el alambrito que fueron aglobando polvo. Volvemos a poner las pilas en su sitio. Aquí nos indica el más arriba y el menos aquí, más menos. Y le volvemos a poner el soporte de las pilas. Volvemos a meter esto aquí dentro y la pieza esta que lo mantiene firme ahí, empujando simplemente. Y ya tenemos de nuevo operativo un aspirador. Una cosa sencilla y que lo hemos resuelto fácilmente. Si a alguno le suena así de raro como sonaba, un taponamiento en el tubo es muy frecuente.